Ok, hello mes petits cocos. Aujourd'hui, donc bonjour mes cocos. Donc bonjour les cocos. Aujourd'hui, ouais. Hey les cocos. J'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, je vais faire du slime quoi. Hey, arrêtez de vous plaindre là que je fais pas beaucoup de vidéos quoi. Ça fait 3 vidéos là qu'aujourd'hui je fais pour vous là. 3. C'est là ça va faire le 3e quoi. Donc aujourd'hui je vais faire du slime. Je vous rejoins tout de suite. Donc pour ça comme d'hab, il faudra un bol, une cuillère pour brasser. Ton colorant ou la peinture, moi c'est orange que je prends aussi, du savon et bien sûr la colle que j'ai oublié. La colle quoi. Aujourd'hui on va pas utiliser tout parce que je veux attendre pour faire une autre vidéo pour vous de slime. Oh my god, ça va péter mon nom ça. Donc on va vider un petit peu. Oh my god, j'ai tout vidé. Donc voilà, je vais brasser. Je vais rajouter mon eau. Un petit peu. Il faut que la colle et l'eau soient la colle doit diminuer. C'est dissoudre dans l'eau. Donc voilà, comme ça. C'est pour ça qu'il va être vraiment petit, mais ce n'est pas grave. Vous pouvez faire un plus gros. Donc j'ai rajouté mon savon. Oh my god, les amis, j'ai oublié mon colorant. Je vais mettre un petit peu. Il n'est pas trop tard, j'espère. Mettre un petit peu. Et voilà. Ça arrive. Embrasse. Donc ça c'est coloré. Je vais rajouter de la lessive. Donc ma lessive c'est taille. Je l'avais mis really. Donc je vais brasser à petite cuillère. Je vais pas mettre trop pour pas que ça fait comme hier. Alors là, vous voyez que ça se décolle de votre bol. Donc là, vous pouvez prendre ça avec vous. Oh my god, je sais tellement que j'ai mis trop de lessive. Oh, j'adore les cocos, j'adore. Oh, ça paraît jaune. En tout cas, moi, il n'est pas jaune, il est orange. Donc, moi, je mélange avec mes mains maintenant. Bon, ça, je faisais tout à l'heure, là, mais bref. Avec ça, tout le monde aime. Je vous rejoins quand j'ai fini de mélanger avec mes mains. À tout de suite. Donc, voilà. J'ai pas fini de brosser, mais c'est pas grave. Donc, je vais terminer de brasser. Ça va se détruire bientôt. C'est ça, je croyais. Ah! Personnellement, je sais pas parler moi. Bon, pour vrai, je trouve que lui de hier, j'aime plus lui de hier que lui d'aujourd'hui. Donc voilà. Maintenant, on va mettre ça au frigo pendant 15 minutes.
pendant 15 minutes. À tout de suite. Donc, me revoilà avec mon pot de slime. J'ai mis de pot de colle. Donc, je crois que je vais avoir la misère à le sortir. Hein? Bon, je vous rejoins quand j'ai sorti. Hein. Ah, regardez comment ça sort. Ah. Bon, ben, je vous rejoins après quand j'ai fini. Ciao. À tout de suite. Oh my god, j'ai pesé et le truc de pour aller là. Donc, je l'aime moyen celui-là. Donc, sûrement que vous allez faire plus meilleur. Je crois que c'est à cause que j'ai rajouté l'eau que ça marche pas. Donc, voilà, vous n'êtes pas obligé de rajouter l'eau. Mais moi, ça fait une bonne rebondissante. Regardez. Moi, ça fait une bonne rebondissante. Donc, je suis vraiment contente. Donc, oui. Donc, c'est ça les cocos. Moi, il rebondit. Voilà, c'est une bonne rebondissante. Voilà, mais il pèse quand même ses salaires. Hein. Donc, merci d'avoir regardé ma vidéo. N'hésitez pas à liker, laisser des pouces bleus. Bon, laissez des pouces bleus. Vous abonner à ma chaîne. Aussi, commenter. Hein, comme mon amie Kanya qui a commenté. Vous devrez faire comme elle. Hein. Donc, c'est ça. Commentez, partagez. Suivez-moi sur mes réseaux sociaux, Snapchat, Instagram, Musical.ly quoi. Donc, voilà mes cocos. Donc, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Ben, les 3 vidéos que j'ai faites aujourd'hui vous aura plu. Donc, pour la lessive, comme j'ai dit, c'est Tide. Pour la lessive, c'est Tide. Donc, c'est ça, quoi. Ah, pourquoi je sais même plus quoi dire, quoi. Donc, voilà, quoi. Donc, je dis toujours ton... Donc, c'est ça, les cocos. Donc, la prochaine vidéo, je sais pas si je vais faire un real food versus gummy food ou real food versus c'est pas les toutous ou fake. Real food